Moni nonse nanga maswera banji tatiye ntuone zimene wachita mtsikana uyu Tamia Ja amene tu akuyankhapo za nyamata wa ku Blantyre. Kodi akuti nkhani yake kuti chani? Tatiye ntuonere bwino komanso tione zimene anthu achita komenti pa page yake ya Tamia Ja. Nanga in comment yanu yotani, tapanga like komanso subscribe komanso osayiwala kupanga comment. Lero ndili pa period murango ndibwereka ndesi ndifuna zoguyana ndifuna zokitsana ndifuna ngondisiya ndigone ndili pa period mimba somunga mundibwereka baba naye ngamene mabwera kuno anyenga kale bwino bwino bwera ndi bwino bwino nene anyenga kale
Yeah.